artarak gönlümün aydınlığı her saniyede. Bir mehabetli sabah oldu Süleymaniye'de. Kendi gök kubbemiz altında bu bayram sabahı, 9 asrında bütün halkı, bütün memleketi. Yer yer aksettiriyor mavileşen manzaradan, kalkıyor tozlu zaman perdesi, her an aradan. Gecenin bitmeye yüz tuttuğu andan beridir, duyulan gökte kanaat, yerde ayak sesleridir. Bir geliş var, ne mübarek, ne garip alem bu. Hava boydan boya binlerce hayaletle dolu. Her ufuktan bu geliş eski seferlerdendir. O seferlerle açılmış nice yerlerdendir. Bu sükunetle karıştıkça karanlıkla ışık yürüyor durmadan. İnsan ve hayalet karışık. Kimi gökten, kimi yerden üşüşüp her kapıya giriyor birbiri ardınca ilahi yapıya. Allah'ın mabedi her bir tarafından doluyor. Bu saatlerde Süleymaniye tarih oluyor. Ordu milletlerin en çok dövüşen, en sarpı, adamış sevdiği Allah'ına bir böyle yapı. En güzel mabedi olsun diye en son dinin, budur öz şekli hayal ettiği mimarinin. Görebilsin diye sonsuzluğu her yerden iyi, seçmiş İstanbul'un ufkunda bu kutsi tepeyi. Taşımış harcını gazileri serdarı ile, taşıyenmiş nice bin işçisi mimari ile. Hür ve engin vatanın hem gece hem gündüzüne, uhrevi bir kapı açmış buradan gökyüzüne. Ta ki geçsin ezeli rahmete ruh orduları, bir neferdir bu zafer mabedinin mimarı. Ulu mabet, seni ancak bu sabah anlıyorum. Ben de bir varisin olmakla bugün mağrurum. Bir zaman hendeseden abide zannettimdi. Kubben altında bu cumhura bakarken şimdi. Senelerden beri rüyada görüp özlediğim, cetlerin mağfiret iklimine girmiş gibiyim. Dili bir, gönlü bir, imanı bir insan yığını görüyor varlığının bir yerde toplandığını. Büyük Allah'ı anarken bir ağızdan herkes nice bin dalgalı tekbir oluyor tek bir ses. Yükselen bir nakaratın büyüyen velvelesi, nice tuğralarla karışmış, nice bin at yelesi. Gördüm ön safta oturmuş nefer esvaplı biri, dinliyor vecd ile tekrar alınan tekbiri. Ne kadar saf idi siması bu mümin neferin, kimdi, banisi mi, mimarı mı, ulvi eserin? Ta Malazgirt Ovası'ndan yürüyen Türk oğlu, bu nefer miydi? Derin gözleri yaşlarla dolu, yüzü dünyada yiğit yüzlerin en güzeli, çok büyük bir iş görmekle yorulmuş belli. Hem büyük yurdu kuran, hem koruyan kudretimiz, her zaman varlığımız, hem kanımız, hem etimiz. Vatanın hem yaşayan varisi, hem sahibi o. Görünür halka bugünlerde teselli gibi o. Hem bu toprakta bugün, bizde kalan her yerde, hem de çoktan beri kaybettiğimiz yerlerde.
karşı dağlarda tutuşmuş gibi gül bahçeleri, kuru bir kırmızılık gökten ayırmakta yeri. Gökte top sesleri var, belli, derinden derine. Belki yüzlerce şehir sesleniyor birbirine. Çok yakından mı bu sesler, çok uzaklardan mı? Üsküdar'dan mı, Hisar'dan mı, Kavaklar'dan mı? Bursa'dan mı, Konya'dan mı, İzmir'den mi, uzaktan uzağa? Çarpıyor birbir ardınca o dağdan bu dağa. Şimdi her merhaleden, ta Beyazıt'tan, Van'dan, aynı top sesleri bir bir geliyor her yandan. Ne kadar duygulu, engin ve mübarek bu seher. Kadın, erkek ve çocuk, gönlü dolanlar yer yer. Dinliyor hepsi büyük hatıralar rüzgarını. Çaldıran topları ardınca Mohaç toplarını. Gökte top sesleri bir bir nerelerden geliyor. Mutlaka her biri bir başka zaferden geliyor. Kosova'dan, Nibolu'dan, Varna'dan, İstanbul'dan. Anıyor her biri bir vakayı heybetle bu an. Belgrad'dan mı, Budin, Eğri, Uyvar'dan mı? Son hudutlarda yücelmiş sıra dağlardan mı? Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros, belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Hür ufuklarda donanmış 200 pare gemi, yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. O mübarek gemiler hangi seherden geliyor? Ulu mabette karıştım vatanın birliğine. Çok şükür Allah'a, gördüm bu saatlerde yine. Yaşayanlarla beraber bulunan ervahı, doludur gönlüm ışıklarla bu bayram sabahı.